ый бүтүүтэ 35 километри айаннаан бу Нам центрыттан Максим Кирович Аммосов төрөөбүт дойдутугар Хатырыкка айаннаатым. Онно бүгүн биһи тыыл бэтэрээнин кытта көрсүөхпүт, Кыайыы скверигэр сылдьыахпыт, уопсай дэриэбинэ көстүүтүн көрүөхпүт, онтон сүүрбэччэ сыл бу Хатырык нэһилиэгэр участковайынан үлэлээбит Шелковников Валерий Михайловичтыын көрсүөхпүт. Дьэ бу билигин Модут уонна Бөтүҥ икки ардынааҕы остановкаҕа кэллибит. Онтон бу ханна даҕаны, ханнык даҕаны сиргэ баһаҕа иһэригэр Манна сэбиэскэй былаас өрөгөйдүү турара ханна да суох буолуохтаах сөп. Онон оттон манна бу патриот дьоннор баар буоланнар, Бөтүҥҥэ патриот дьоннор баар буоланнар, төһө даҕаны атын былаас өттүттэн самнара сатаабыттарын да үрдүнэн, бу маннык историческай моменнар бааллара олох олус наһаа үчүгэй. Ытык дьоммут өркөн өйдөрүн, санаабыт санааларын, эрэммит эрэллэрин, ытык аргыстарын сиргэ-буорга тэбистэр тэбис тэрэрбит табыллыбат. Таахайан суолбут нөҥүө өттүнэн ылар буоллахха, манан өссө элбэх плакат уонна сэбиэскэй былаас саҕанааҕы туохтар дьэ этиилэр, суруктар-бичиктэр эмиэ бааллар. Бу кыайыыбыт 75 сыла чугаһаабытынан победили фашистов, победим капитализм. Аанан ааһан, суолунан ааһан иһэр дьон хайаан даҕаны бу остановкаҕа тохтоон, хаартыскаҕа түһэн, кинилэр бэйэлэрин историяларыгар, хас биирдии дьон бэйэлэрин историяларыгар хаалларар гына маны бэйэлэригэр түһэринэллэр. Онон мин санаабар бу олох үчүгэй идея уонна туох диэххэ сөбүй. Мин маны поддержкалыыбын. Бу Наммыт улууһун чулуу уола Аммосов Максим Кирович бэйэтинэн олорор. Билигин дьэ Пламенный Максим. Маны мин ааҕан иһитиннэриэхпин баҕарабын. Лилия Петрова Сексенбаева суруйбут. Я за правду жизнь отдам, пусть она не будет длинной, свой народ я не передам, только ты, душа Будь сильной, я не буду преклоняться, все сумею вынести, за идею буду драться, ждать не буду милости. Дух моей земли родной, он придаст мне больше силы, буду я всегда с тобой, край таежный, сердцу милый, я не буду отрекаться от идеи слов своих, не привык я так сдаваться, не видать вам слез моих. Максим Кирович Аммосовка анаан суруллубут хоһоон. Тахсар күнүм уоттарын кыыһар таҕаан сарыала хаарыс солго толбонон хатырыкпар түһэрдэ. Тоҕо баҕас кэрэтэй, хайдах маннык эбитэй, дойдум миэнэ хатырык, таптыыр сирим хатырык хатырыктыыр кэллибит. Айан суола дэриэбинэ хабар ортотунан ааһар. Онон дьэ ким кэлбитин барбытын барытын ханнык массыына хайа диэки хас хаска ханна барбытын кимиэхэ кэлбитин барытын нэһилиэк дьоно билэ олороллор. Билигин оттон биһи сирдьиппитигэр Валерий Михайлович Шелковниковка барабыт. Сөп сирдьиппитигэр, кэпсээнньиппитигэр Валерий Михайловичка кэллибит. Дьэ уол тугун хаарын көрдүбүт. Икки-үс күн дьэ хайдах улахан ыттаах эбит эбээ. Бо. Ой, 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 собаку ты меня не, не пускаешь, да? Ээ, наһаа улахан эбиккин батта. Үрбэккин да? Киллэрэҕин да аһыллы миигин? Хаар да хаар. Быйыл оттон хаар туох ханнык да кэм дьыл кэминээҕэр элбэх түстэ, онон оттон хас биирдии ыал хаар күрдьэттэн солото суох. Бу бу үлүгэрдэ үлэ-хамнас бөҕө барбыт Валерий Михайлович. Күрдьүк да күрдьүк. Дороо, дорооболорун ыллар. Кэллим. Уох, вообще үрбэтэ даҕаны. Чэ таҥан. Улууска биир улахан нэһилиэнньэлээх дэриэбинэн биллэр урукку совхоз сыһынтара. Билиҥҥи туругунан нэһилиэнньэтэ тыһыынча эттэ диэн. Уонна сүрүн хаһаайыстыбата билин тыа хаһаайыстыбата диэн. Киирэн турар сирбит өссө быйыл кыайыы 75 сылыгар арыый өссө тустарыллан оҥоһуллуохтаах. Туох кыайыы 75 сылынан диэн уонна Үксүн билигин билиҥҥи туругунан тыа хаһаайыстыбатын диэн уонна бааһына хаһаайыстыбата. Нэһилиэнньэ нэһилиэккэ орто оскуола баар. Ол билигин биир киилээх турар сирбит бу уруккута эргэ оскуола төбөлөөн турар сирэ Барылас диэн. Сол бэйэ билэргэ курдук ол урукку оскуолаттан билигин ол саамай улахан биир дьиэ туран хаалбыта. Онтон ити ол көстөрүн курдук барыла оскуолаттан барыласка эйгэ оскуола эрэ соҕотоҕун хаалан турар. Онтон уруккута бу манна хатырык основной дьоно манна олордохтор дии. Манна дааны мин урут кэлэрбэр манна уже икки маҕаһыын продуктовай уонна хаасына маҕаһыын үлэлииллэр этэ. Уонна маны кытары үкүллү манна дөссө объектар бааллар, инни икки этээстээх ампаар баар этэ. Уонна бу билигин хаалбыт дьиэлэртэн батыһыннаран ол хоту да дьиэлэр элбэхтэр. Ол оскуола анараа өттүгэр манна учууталлар уопсайдар бааллар этэ эмиэ бу кэнники программанан туох быһыытынан көтүллүбүттэрэ. Оттон бу билигин бу Барыласка сайыҥҥы өттүгэр олохсуйан диэххэ наада уонна перспектива быһыытынан билигин да манна уже дьон кэнэ олохсуйар кыахтаахтар. Бу утары ол арыы саҥатыгы кирасла дьиэҕэ билигин бу хатыр кэми олорон үлэлиир хатыр олохтооҕо бэйэтэ Семен Иванович Попов олорор. Кини билигин сайыҥҥы өттүгэр мүөтүнэн дьарыктанар уонна саха сиригэр эмиэ биир биллэр, улууска биллэр предприниматель быһыытынан биллэр. Онно дьон элбэхтик ыллар, онно туоһа даҕаны элбэх. Аатырбыт киһи дьонун өтөхтөрө. Тугунан дьарыктаммыттара Усовтар? Бу Усов суох. Усов өбүгэлэрэ Владимир билэрбинэн кини хаһыакка хаһан аахпытым уонна Усовтар диэн Дмитрийдаан олорбут кини өтөхтөрө уонна үс үс сэргэ сылдьыбыт дьоннор бааллар. Хаһыакка уруйарынан уонна улуу суруйааччы Терешкин диэн. Бу сайыны бу тиһин биир дачалар кэлэн олороллор. Ну бу баралас тиһин биир сайдыылаах дойду. Хин биир перспектива сайдыылаах. Наһаа үчүгэй сирди. Ну бу тииттэн аттары инне Христоф Алексей Иванович диэн аҕай дуу киртин кыттыылааҕа икки Слава орденнаах учуутал киһи олорбута. Аны кини билигин оҕолоро сиэннэрэ батаан ресурсанан биитин сарахан олороллор. Манна билигин кини сиэннэрэ хатыркалааллар. Үлэһит, биир тутаах үлэһит Ишковая Васильевич диэн. Наһаа кыраһыабай дии бу. Батта. Харыйалар тураллар. Онон барар, онон барар киһи өссө үчүгэй буолуо этэ диэхтэ. Онно биллэн туран суолбут суох, онон оттон манан өссө бал сүрдээҕин күрдүк туохтаабыттар, астарбыттар. Астарбыттар аай, дьэ кырдьан. Бу Семен Иванович Флорович Манна, кстати, биһиэхэ биир тэҥ уһуну биһиэхэ ардьарга үлэлээбит Попов Руслан Иванович өтөҕө диэхтэрэ. Кини манна манна улааппыт оҕо сааһа манна ааппыт. Сөп. Бу турар дьэ. Аха, бу оскуолас иккис корпус. Бу олох танык подъем. Ур ис өттүлэши муостата сиэмэнтэ. Хаһан эрэ отказывать оҥоро сатаабыттар диэн буола. Онно ол туһаайытынан манан бастакы планнара аттыы манна икки этээстээх ампаар баар этэ. Онно били Ону көтүллүбүтэ дуу? Көтөрүн ханна илтилэр? Көтүрэн ол ханна туоллар. Дигэн онно били Амуһов туһуна салларыгын ол ампаар туһаммыттар. Олох дьиҥнээх былыргы ампаар этэ. Оны инэн уостайдар турбуттарын аттыгар. Уос. Буоланан Он икки маҕаһыын баар этэ продуктовай. Хаасына маҕаһыын. Ону онон мэ өтөхтөр балыыҥта бартын көтүттэрбиттэрэ. Ыраастаан диэ. Наһаа эргэлэр диэн. Чурапчы көһүүтүн кыттыылааҕар Собакин Егор Кириллович. Собакин Егор Кирилловичка кэллибит. Ох, харайга Буччу төтөйдер эбит батта. Төдөн биир сыллаахха туохха Чурапчыттан көһөрүүгэ боруоста соһуччу баҕайытык дьиэлэри көрүү диэннэр көһөрбүттэрэ. Боруоста оннук балык бултуга бараҕыт диэн. Аны туран ол көһүйбүт да туоҕа диэн барыта соһуччу. Туох да утуйар таҥас иһин туох да таһаҕас ылларбаттар да 16 киилэ биир киһиэхэ диэн ээ туохтаабыттара аны угуһу ынаҕы көлүйэн барбыппыт туох да биһи оҕолор сатыы наар сылдьыбыппыт ол көһүүгэ буораларга киириигэ Бэстээххэ киириигэ. Онно ол баран иһэн өлөөччү өлбүтэ. Онно таһааран ханна гыммыттара буолла таһааран тыаҕа дьэ көмөллөр этэ. Онтон буораларга киирэн бараммыт ый аҥаара буолбуппут. Борокуоппут кэлиэхсэ кэлбэт кэтэһэн олоробут, аны аһылыкпыт бүтэ хаалла. Сүөһү аҕалан өлөрбүттэрэ холкуостан. Ол өлөрүүгэ туран аны Борохуот иһэр диэн буруо көһүннэ диэннэр дьэ күөстэри сорох дьон күөстэрин тоҕута тэбиэлээрииннээн милииссийэлэр түргэнэ хомуна охсун диэн үүттэлээбиттэрэ. Ол үүрүүгэ туран борохуоппут аны нөҥүө күнүгэр түөттүүр да хаана кэлэн баран өрө хоттотуо тохтоо хаалла. Уонна киэһэ хамыс хараҥа түүн Күһүҥҥү күҥҥэ түүн дьэ борохуокка киллэрдилэр. Тараахтара оччотооҕу тараах хаптаһын икки былаахы ону сорох оҕонньордоох эмээхсин ууга түстүлэр диэн айдаан буолбута. Оҕо ууга түһэн онно оҕо бараахтаабыттара. Ону өрөһүйэр да киһи суох, туох да суох. Оҕордук туох да аһылык да суох хоргуйан өлүү онто хаалламмыта ыалдьыы итүү диэн. Онтон ол түүн үөһэ саҕана сарсыарданан борокуокка киллэрэннэр сааһылаабыттара да боруоста хойутаа кэлэр эмэ эбиспиттэрэ. Аны ол аны айаннааһыммытыгар уонча хонукка быһа айаннаат Сииттэҕэ тиийбиппит. Сииттэҕэ тиийэн Кэбээйигэ ол Сииттэҕэ тиийэн кыһыл кумахха туох да дьиэтэ-уота суох сиргэ кыһыл кумахха үөкээмэстилэр. Таҥаһа саба суох, үтүө да таҥаһа суох дьоннор дьэ дьонно өлүү элбээбитэ. Хоргуйан өлүү, тоҥон өлүү, ыалдьыы онно саҕаламмыта. Дьэ оттон арыычча хамныыр дьоннору ханан да суол-иис баара биллибэт. Тэлиэгэ эрэ суола, ынах, сылгы суола, ыллыктар эрэ бааллар. Онон икки киһини ыытаннар онно Сииттэҕэ Киирэх холкуоска таһаара сылдьыбыттара. Олор бэйэлэрэ нэһиилэ олорор дьон аҕыйах баай хаһаайыстыба. Сүөһү аас да аҕыйах. Онно ол таһаараннар дьэ биир атыыр угуһу сиэтэн киирдилэр сарсыҥҥы кириэ. Ол килэрэн онно өлөрөн дьону үллэстэн аһаан сиэн дьаабылана олорбуппут. Аны турар туох да балаакка да суох, туох да суох. Харыйа мутугун холоон ону харайа оҥостон. Онно ол анныга сытаахтыыбыт. Туох да утуйар таҥас игин дьыалларбатахтара 16 килиэттэн ылбаккыт дии тэлигэттэн ылан бырааттаан иһэллэр этэ. Дьэ, оннук айаннаан ордук. Онтон дьэ Сииттэҕэ килэрдилэр. Бөһүөлэк, уруккута бөһүөлэк, аҕыйах дьиэлээх хотон өтөх баар эбит. Онно ардьар ардьайан турар олох быраҕыллыбыт өтөххө хаары мунньаммыт ону хайаммыт. Онно олордубут ээ. Дьэ доо, дьэ бу ол хаайы хаара хайан хаарынан бүөлээн дьэ олорбуппут. Бу оһох оттуутугар дьэ бу үчүгэйэ үчүгэйэ сүрдээх үчүгэй баҕайытык. Онно кыстаабыппыт оҕордук хаары хайан ханан аһаҕас саххат да оҕолору иннэри биэдэрэлээх хаар хаары туохтааннар хайдараннар онно кыстаабыппыт. Оттон кэнники дьыл Арыычча олохпутун булан дьэ ыалларга туохтаан таһааран дьукаах олордон онно олордубуттара. Ол олордууга туохтаан үлэ диэ суох да ол ким тугу кыайарынан үлэлээн муҥнанар. От мас тиэйиитэ диэх аҕыйах сүөһүлээхпит, онно аҕыйах сүөһүгэ ол от тиэйэн аһатан олохтоохтор от биэрэннэр. Отторо да суох этэ. Сииттэ диэ олох туох да аҕыйах баҕайы нэһилиэнньэлээх, бэйэлэрэ кыаммат дьоннор этилэр. Онно олороммут дьэ ол интернакка туохтаах мин аҕам онно балаҕан ыйын хаҥатыгар оскуола аһылларыгар аҕыйах бэлэ аалла. Олох тоҕурук тулаайах хааллым. Ким да дьаһайар киһи суох. Үөрэнэр быһыы-майгыта суох курдук этэ. Интернакка була биирдии курууска хааһы, ону иһэн баран сылдьаахтыыбыт. Арыый чобургу оҕолор бааллар, Муҥхаалап ийэ худуоһунньук. Олор игиннэр куобахха туһа иитэн муҥунан аахтыыллар этэ уонна Мааркап диэн. Олор ол биирдии иккилии куобаҕы аҕалаллар. Ону дьэ бары ыалынан балаҕан иһиэ. Бүтүн холкуос күһүллэстэр иһиибит. Иһиир этибит. Онон өссө тыыннааҕар дууппут. Аны Лааһарап диэн киһи Кэбээйиттэн кэлэн иһэн оскуола дириэктэринэн кэлбит этэ. Ол кэлэн улахан оҕолору, учууталлары мунньан куобах күрэттэрэн, оччотооҕу аҕыйах куобах баар быһыылаах этэ. Ол куобах күрэттэрин ону буһаттара сиир этэ. Интернат оҕолоругар аатар этэ. Ордук олорбуппут. Ордук олорон аны балык биригэдьиирэ кэллэ. Дьэ, оҕолору хоргуйан өлөрөөрү гыннык этэ бу балык тууһааныар оҕолордо аҕалан диэн. Ол Лааһарап диэн киһи дириэктэринэ кэлбит киһи ол чэ талан талаҥҥын ылан бар диир. А то иэдээн буолуо диэтэ. Ону ол биир уонна икки буоламмыт биһиги барарга сөбүлэстибит. Атах ынньахпыт. Ол бараммыт өрүскэ балык муҥха балыкка балык тууһааһыныгар үтүлүк кэлиэ дуу туох кэлиэ дуу сыынньах илиинэн атах ынньаан тоҕо тоҕобут балык тууһаан онон киһи буолбуппут онно ол ол олордохпутуна ол дьэ кэлэннэр ытык кэриспэдиэннэр иһиннэр кэлэн бараллар этэ Ол бириэмэҕэ мин ол балыкка сырыттахпына тулаайах оҕолору хомуйан барбыттар этэ, аҕыйах оҕону. Ону да барытын буолбатах. Чобуочча оҕону хомуйбуттара быһыылаах. Ону кэлбиппит оҕолор суохтар, интернаппа кураанах. Онно бассыбатаҕым буоллар, баҕар онно бассаҕалан туох эмэ үөрэххэ үөрэниэм эбитэ дуу, суоҕа дуу. Ээ, ордук балаһыанньа сылдьан. Ээ, төгүрүк тулаайах киһи таах дьон үөрүүтүгэр сылдьыбытым. Ол туох да услуобуйа наһаа куһаҕана холкуон өлөр. Балаҕаҥҥа таһаара дьону кыстаан иһэллэр этэ. Балаҕан ойоҕоһугар. Ону ити Намҥа баар билигин Омуоһуба аны сиэн баар. Ол мутук мутугу тыал тоһуппутун ону ылан баран дьэ бу дьэбдьиэ атаҕа көрсөр бу таҥаһын аһаппыттан тыал дэлби бурҕайар эбит. Доо дьэ атаҕа көрсө диир, һыгыдьа атахтаа дьоно. Атахтарын мутугунан ыйар. Бу дьэбдьиэ атаҕа, бу балыгы атаҕа көрсө. Бу муора оҕонньор атаҕа көрсө диир. Ону ол туохтуур куттаммат этэ олох. Ото бары да куттаммат этэ. Хайта эрэ буолуохтааҕа буолуох курдук ханыйбыт хайтах. Ордук онтон ол түөртэн түөрт сыллаахха көһөрбүттэр биһиги. Ким бара сылдьыбыта. Оройко секретарь оргунуох диэн баар этэ. Бу Майбаҕа Байкуускай холкуоска аҕыйах нэһилиэнньэлээхтэр онно баран холкуоска киирэн үлэлээн диэн. Оргунуох Алексей Иванович Арасвет президенинэн олорор этэ. Онно ордук Оннук дьэ көһөр буоллубут диэн да үөрүү-көтүү бөҕө буолла. Дьэ аны сааһы быһа дьэ ол көһүүтүү этэ. Таһаҕас эмиэ баппакка олорсорон, оннук-маннык мунньуста. Ат көлө кыайбат. Дьэ 16 киилэ буолуохтаах диэн ол принцибинэн оннук көһөрөн аҕалтаабыттар. Холкуоска Маймаҕа, Майкуска холкуоска киирэн дьэ онно аһаан-сиэн Эдигин түҥэтэн, бурдук түҥэтэн да арый буолбуппут. Оҕо тухтар улахан туоҕаннык. Егор Кириллович, оттон Чурапчыттан иһэ ханнык нэһилиэктэн барбыкка Чурапчыттан бэйэтиттэн да? Торуой Мэлдьэхси кыһыл сыс Торуой Мэлдьэхсигинниэ. Сөп, сөп. Онтон бииргэ төрөөбүт оҕолор хас этигитий? Бииргэ төрөөбүт убайым оҕолоро бааллар этэ. Олор эмиэ детдомҥа барбыттара. Бара хата үөрэнэннэр ким почта начальнигынан иһин үлэлээбиттэрэ. Син онно-манна үлэлээбиттэрэ үөрэнэннэр. Биһи буолла суох буола хаалбыт дьоннор ол икки иһинтаахтар наарта тугу үлэлээ дииллэр да онно барар диэбит. Онтон көһөн анарааттан кэлэн иһэн бу хатырыкка хаалабыт диэн быһаарынныгыт. Бастаан Дьэ, онно онно хаалар курдук то бары онно холгуоһунан хаалбыппыт. Ээ. Сүһүлээннээх. Онто кэнниги улам-улам дьоннорбут аҕыйаан бардылар. Түү күрээн бара хаалаллар эбит. Ээ. Бэйэлэрэ. Дойдуларыга. Дойдуларыга. Оннук дойду тыына Дойдуларын тардар була. ахсыбыттара өйдөөх. Ноо дойдуларыга бараннар онно ордук. Түүнүн диэн бара аалаллар этэ. Атта-аннаа дьонно кэлэллэрин өйдүүбүн. Сорохтор хаалбыттара ол арый сэниэ оҕус дьоннор. Хаалан кэргэннэнэн, оҕолонон-урууланан олорон хаалбыттара. Эн манна кимниин хаалбыккыный? Мин собус оҕото. Убайдаатым убайым эрдэ да хаалбыта. Э, хас саастаах этигин оччолорго? Оччолорго туох 18, 19 армияттан кэлэн бараммын кэлиибэр туохтаабытым. Убайым өлө хаалбыта. Ону кимиэхэ олорбуккунуй дьэ холобура? Диэн Онно ханна түбэһиэх холкуос хотонугар иҥин олоро сылдьыбытым. Хотоҥҥо даҕаны ыалга ыалга онно манна муннукка олоро сылдьыбытым. Уонна армияттан кэлэн бараммыт Мииринэй диэн куорат тутуллар буоллар оройком секретара ыччаттары ыҥыртаан ылан 16 уолу Мииринэйгэ ыыппыттара комсомольска путевка биэрэн. Онно аҕыс сыл үлэлээбитим тутууга. Онтон хаһан ыал буолбуккунуй? 66 сыллаахха онтон кэлэн бараммын. Бу дойду кыыһа. Ээ, сөп сөп. Онно Онтон икки уолла икки уол оҕо төрөппүппүт ол куоракка бааллар билигин. Оттон былырыын сайын Мэлдьэхсигэ ити ыһыах буолбута дии. Ээ, Онно бара сырыттын бара сылдьан Ээ, сөп. Омуһахтааҕы көрсөр. Аймахтаргын Ээ, көрүстүн. туох да үчүгэй баайты ыһыахтаабыппыт. Диэн улахан бырааһынньык. Ото быйыл эмиэ Собакиннар маннааҕы кэрээкиттэр Собакиннар туох эрэ ыһыах ыһабыт диэн баар этэ дии. Ээ, оннук нөҥүөх баар этэ да кэнники тоҕо эрэ иһиллибэт дии, хайыылара буолла. Көһүү туохтара дии. Быйыл оннук кэпсэтии баар этэ. Бастаан ити. Сөп. Оннуттан наар хопкуоска үлэлээтэҕин дии бу. Совхозка. Совхозка кэлэммин 66 сыллаах ырама кочегардаабытым балыыһаҕа онтон совхозка киирбитим. Холкуоска отла үлэлээн Аа бастаан оччотооҕу тиэхиникэ буонданан биэрэллэр этэ. Онно аан бастаан окко үлэлээһиммэр тугу Юпитер ээ кэлээскэлээх матасыыкыл буондатын ылбытым. Ээ, Онтон наһаа үчүгэй дьэ. 82 сыллаахха дуу Москвич массыына муондатын ылан үлэлээбит үчүгэй үлэһит. Ону ол Москвичтана сылдьыбытым. Ордук холку үлэтэ барытыгар үчүгэй куһаҕан үлэтэ барыта үлэлээбитим. Оннук. Биир ыалбыт Портнягин Илья Иванович диэн Саха Республикатын ытык ытык кырдьаҕаһа үөрхэ отчукка билигин пенсияҕа олордулар кэргэнинэн Зоя Каменскина Педагогическай ветерана биэрэн кэпсиэхпит. Дьиҥэтэ төрөөбүт сирим Уус Алдан, Сыырдааҕа, Кыыс Хаҥата. Ол гынан баран 57 сыллаахха бу дойдуга эдьиийбит батыһан кэлэн били оскуоланы бүтэрэн кэлэммин манна үлэлээбитим. Ото бу балыыһа тутуутугар үлэлээбитим манна. Онно ол оскуоланы бүтэрбит киһиэхэ туох улахан үлэ кэлиэҕэй оҕордук. Онтон Оттон үөрэнэ барбытым бу дойдуттан урут училищены бүтэрбитим, онтон Благовещенскайдааҕы пединституту бүтэрбитим. Уонна оттон сааһым тухары бу оскуолабар үлэлээтим. Ордук. Уонна оттон кэргэним уол олорор Зоя Калинична. 16 оҕолоохпут этэ, онтон биир уол көҕүрээбитэ. икки сыллааҕыта оҕордук. Уон билигин биэс оҕолор оҕоттон бары үлэлии сылдьаллар онно-манна. Дьэ манна суох бары куоракка кэриэтэ бааллар оҕордук. Оттон Үлэм туһунан диэтэххэ, Горнайга маҥнай училищены бүтэрэн бараммын үс сыл учууталлаабытым Бэрдьигэстээххэ бэйэтигэр. Онтон институту бүтэриэхпиттэн бу ол кэнниттэн наар бу Хатырык оскуолатыгар үлэлээн пенсия таххыбытым. Онтон биллэн турар педагогическай үлэ бэтэрээнэбин. Бу нэһилиэк ото ытык киһи оҥорбуттара. Бу манна бу республикатааҕы почетные старейшина республика оҥорбуттара. Ордук. Оттон ол оҥорбуттара балай мин ону дьиибэргии санаабытым. Мииннээх буолуо уордьаннаах эҥин мэтээллээх дьоннор элбэхтэр, онон ол заслуженнай улахан уордьаннаах учууталлар эҥин олорго биэриэхтэрин сөп этэ. Ону уоллар анализтарыгар ол мин сөп түбэспит үһүбүн. Анализтара сүрдээх улахан үһү. Эдэр сааскар туох бэлиэ хаалар обургу туоҕа баар эбит. Ону буоллар мин эдэрбэр Хатырык эрэ буолуо да, Бүтүн Союзтааҕы фестивал лауреатабын, оннук маннык оннук киһи манна суох. Ырыаһыккын дуу? Үҥкүүһүт этим. Ээ, сөп тоҕор. Ордук. Уонна орто ааспар буоллаҕына учууталлыы сырыттахпына манна РСФСР Үөрэх министиэристибэтиттэн фронтальнай проверка ыыппыттара. Онно бу Нам улууһуттан Нам среднэй оскуолатыгар уонна бу Хатырыкка среднэй оскуолатыгар ыыппыттара. Ханнык предмети биэрбиккитий оскуола? Мин үйэбэр наар начальнай оскуолаттан тэйбэтэх. Ээ, наһаа туох диэххэ Эр киһи начальнай кылааһы үөрэтэр диэн олох буһуох ээ. Наар түөтэлэр булбат да. Ото дэн бу дойдуга хуох. Оннук. Ол мин пенсия тахсыахпар дылы онно үлэлээбитим. Ордук онон ол онну манна мунньахтарга эҥин да сырыттахпына начальник кылаас учууталабын диэтэхпинэ эмиэ диибэргииллэр ээ. Оннук. Дьэ олох үчүгэй дьону иитэн таһаарбыт. Инньэ гынан хас выпустааххыный чоҥна? Отто төрдөн чаһыл. Оо, дьэ иччигэ дэрбэх эбитчи. Уонна тон уонна атын үлэҕэ манна туохха да үлэлээбэтэх. Наар олох учууталла. Наар учуутал уонна ол бүтэһик дьылларбар манна ти Оройуонтан бэтэрээттигэр үс сыл пенсияҕа таххан бараммын метод объединениеҕа үлэлэппиттэр хамнастаах үлэҕэ. Онтук. Дьэ уонна Оҕолорун үөрэппит оҕолорун кэлэ бара сылдьаллар. Көрсөллөр. Бу бөһүөлэккэ билигин бэйэм сааһым тухары массыына, матасыыкыл, онтон массыына илдьэ сылдьыбыт киһибин бэйэм. Уонна уу мотуорунан Рубихыттан Аллахада эрэйдээх сэп баарына эмиэ наар оннуктаах этим. Өрүскэ балыксыппын, билиҥҥэ дылы кустуубун, балыктыыбын. Итиннэ гынан ханна ол эргэ эһэттэрим урут хаалаллар даҕаны үөрэнээччилэрим күнүс аҕалабыт дуу, киэһэ аҕалабыт дуу диэн хардары таары аҕалаллар. Ордук. Ийэм аҕам туһунан эттэххэ, ити Уус Алдан оройуонун Туруой Бэрт ууһун Балыктаах холкуос чилиэттэрэ иккиэн. Ийэм туһунан эттэххэ, кини мин төрүт бэйэм өйдөөбөппүн. 37 сыллаахха быһыылаах бадаҕа ол оҕолонобун диэн өлбүт. Аҕам буоллаҕына Портнян Иван Антонович диэн холкуостаах сааһын тухары отуол армияҕа барыар дылы наар айаҥҥа ааллаах үүнүнэн, моой үрэҕинэн айаҥҥа сылдьар киһи эбит уонна орто сайынын холкуос үлэһитэ буоллаҕа дии. Ордук. Аҕам 1942 сыллаахха армияҕа барбыта уонна 44 сыллаахха Украинаҕа Николаевскай уобалас Шевченко диэн кыра куоракка Үһүс араанньы буолуутугар киирэн госпиталга сытан өлбүтүн туһунан бу кэлин били аҕалара ханна өлбүттэрэ чуолкайдыы сатыыр кэмнэрэ мин эмиэ оҕо гынаммын биллэрии кэлбитэ. Ити ити эппитим курдук 44 сыллаахха өлбүт араанньы буолан үһүс араанньытыгар. Оттон оҕо сааһым туһунан кылгастык эттэххэ, чэ мин оҕо сааһым эмиэ атын сэрии сылын оҕолорун курдук элбэх харах уулаах. Киһи соччо ахтыан да баҕарбат. Хайдах тыыннаах ордон бу киһи буолбутун туһунан мин билиэ сатаан Балтым миигин кытта сылдьан ол хоргуйан, ыалдьан өлбүтэ. Оттон бэйэм буолла холгуоһунай дьиэ саатынан, онтон оскуолаҕа киирэн интэринээтинэн сылдьан үөрэнэммин оскуоланы бүтэрдэҕим. Олус ыарахан оҕо сааһым ааспыт киһибит ордук. Онон билигин ону ахтыахпын да баҕарбаппын. Ол да буоллар оттон кэлин үөрэнэн хайаан киһи үлэһит буолан дьон тэҥинэн олох олорон бу 89 86 хаарбар ортолоһон эрдэҕим дии. Билигин ото бу этэҥҥэ олоробун. Ити курдук кэлэн онто ити бу бэлиэ оҥорбуккутугар махтанабын. Ити курдук. Бүгүн биһиги бу Хатырыкка Валентин Титович уонна Тамара Галиновна Васильевтар дьиэлэригэр күлэйдиһидьабыт. Онно буоллаҕына кинилэр бу Хатырык нэһилиэгэр туостан уонна сиэлтэн оҥоһуктары Нам улууһугар биир биллэр-көстөр бу үлэни баһылаабыт дьон буолаллар. Онон чэ билигин Тамара Галиновна ровно үлэтин кэмигэр кэллибит. Бу тугунан тугунан дьэ сиэлинэн тугу эрэ олороҕунуй? Силээпэ оҥоролоробун. Онтугум ити бүтэр аһатыыбын. Наачугайдыы. Бу олох аккуратнай. Даҕаны Ойуулаары кытытын ойуулаары ити. Сөп сөп. Мин булана Тамара Калевнам хастаһыллааҕыта атыыласпытым дии сэлээппэ. Ол сайыныттан бу оҥорбутун тухары төһө хас сэлээппэни тиктин? Уу, буолнай былаанын көрбүттэн Дьон дьон олох туохту хамаҕатык Постоянно заказтыыллар, постоянно клиеннардаахпын, сорохтор үстүүнү сэлээппэни даже заказтыыр. Көрүҥ өҥүнэн маҥан, хара, кугас диэннэр тустан заказтыыр. Ээ, бу холобура сиэлин сиэл ду кыл ду бу? Бу кыл. Кылынан диэн. Чисто кылынан оҥоробун. Аха, маны сууйаҕын тарыыгын. Сууйан тараан кутуругу. Уһуйан тараан олох. Бартын оны уһун өрөҥүнэн ан туран бу уһунунан эмиэ хайыр эбиккин ди араараҕын да. Уһунунан биир кутуруктан холобура уһунунан илээппэр өбүн. Онтон орто ото хаалбытынан тугунан дэйбиир оҥоробут. Дэйбиири буоллаҕына кийиитим оҥор. Уолум Владислав кэргэнэ Светлана үөрэппитим, онон дьэ маастар буолан эрэр. Сунтаар кыһа. Онтон олох онтон кылгастарынан сапсыыка ин оҥорор кини эмиэ Светлана. Сөп бу Тамара Галиновна уонна Валентин Титович бэйэлэрэ булараллар. Ол буоллаҕына араска эдэр сылдьан баалаах хаартыскалара. Оҕолор иһиэннэрэ, номинациялара, сыл бастыҥ дьиэ кэргэнэ, сыл бастыҥ уран ууһа, эрэллээх уонна бэриниилээх номинациялар кыайыылаахтара. Бу тугар элбэх. Аҕа туран Валентин Титович спортсмен, Тамара Галиновна эмиэ, онон бу буолан кинилэр совместнай дьиэ кэргэн туохтара, кыайыыларын, хотууларын мэтээллэрэ. Ээ, олох да бу хаартыска диэбитим уруһуй эбит да. Аа, бу ким уруһуйда уруһуйа олох наһаа да Подарок наһаа даҕаны олох үтүкчү гына уруһуйдаабыттар дии. Подарок. Сөп, дьэ буһуталлар. Маннык комплектар. Ой, бу эр киһи шляпата да да. Наһаа үчүгэй. Молодежный диэн, аны эдэрдэр сакаастыыллар. Все, бу билигин уже заказтар да уже бар. Заказ сороҕо атыыга барыахтаах. Атыыга барыахтаах дии. Наһаа красивый. Аны дьон бар дьарыктанар буолан кутурук көстөр проблема буолла. Аны туран дии. О, бу олох наһаа да. Маны бу биир хэлээппэни төһө өр хайыгыный? Мин буоллаҕына сааһырбытым быһыытынан быһыылаах бытаарбыппын ээ. Уонна били туос дьарыктанар буоламмын быыһыгар дьарыктанар буолан биир хэлээппэни икки нэдиэлэ оҥорбут. Ээ, түргэн баҕайы дьэ. Икки нэдиэлэ бытаан. Дьон Да? оннук түргэн оҥороллор. Ээ. Эдэрдэр игин. Ээ. Урут түргэн этим дьэ. Урут син түргэн этим. Нэдиэлэнэн бүтэрэр этим, билигин икки нэдиэлэ буолбут. Да бу эр киһи маннык хара хэлээппини кэттэҕинэ олох достойный сүбаты көстөр дии. Оннук буолар. Оннук наһаа Билигин үчүгэй. буоллаҕына били сахалыы таҥаска наһаа охтубуттар уонна таҥнаһатыр буолбуттар. Урут буола ыһыахха биир эмит киһи били сахалыы таҥнар дии. Билигин буола сахалыы таҥаһа олох буоллаххына кыбыстар курдук. Оннук Ол бары таҥнаһатылар. Билигин заказ тааччы наһаа элбэх. Дьиҥэр, ону ула материалбыт проблема. Проблема диэн. Онон була бу Була билигин ылбыта суох буолан мунаар атыылаһан. Ээ, туох материалгын барта. Атыылаһыы. Бу наһаа аккуратнай олох ханан даҕаны. Биирдэрин уоллаан киһи оҥорор. Ээ, аха. Сөп. Түөрт сыллааҕыта оҥорбуппут. Бу улахан иһити. Быыстапкаҕа анаан. Аһаа. Онтуга буолла республикаҕа бастаабыта. Бастакы сылыгар. Аһаа. Маллаах иһит диэммит күлүктэр кыыс. Истэн бу улахан да. Аһаа. Ээ, улахан бай. Аһаа. Бу буолла Мандар Уус кинигэтинэн били баай кинилэр оруоһуннар кыыстарын Маллаах иһитэ. иһитин Копията. үтүгүннэрэ үтүгүннэрэ атаабыппыт. Бэйэтин көрбөтөх буоламмыт били просто кинигэни Ааха. Баай кыыстара сүгүрүнэн дьиэлэригэр түүлээҕи инигин дьэ хаалыылар эбит. Бу буоллаҕына обычный били ыаҕайа. Маны буоллаҕына дьоннор били сир астыырга наһаа наадыйаллар. Бу наһаа үчүгэй сир астыырга туохтаатта. Ээ тутааҕа өссө туох дьэ. Бу буола тымтай диэн. Тымтай. Итиннэ эмиэ иистэнэр туохта? Иннэ эмиэттэн дьиҥинэн буолла бэйэтин назначениетынан былыргыннан арыы таптайаллар инибит. Баай дьоннор, бааллаах дьоннор Маллаах иһиттэр, бу буоллаҕына далбар чабычах диэн сиэннээх Ити буоллаҕына былыр били ыһыахха кымыс кутан баран түһүлгээтилэр. Кыттаахтан тааҕытан Тутан тутан баран дьэ. Уонна ити саар ыаҕас диэн эмиэ кымыс куталлар. Бээҕи туттан былыргылар сахалар өбүгэлэрбит туос иһиккэ аһаан кэллэхтэрэ диэбит. Ону ити бэйэм туттаҕым да буденнай. Мин буоллаҕына били туох диэн оҥортообутум оҕолорбутугар барытыгар оҥорбуппут. Килиэп иһитэ курдук дьэ. Ону били килиэптэр күннээҕи аһылыктары килиэп уурунналлар алаадьы гин. Бу холуора бу намыһах иһит курдук. Күннээҕи кыра эбит. Уонна дьоннор били Эт хоторорго индиэннэр эмиэ хастаан тиктэрэллэр. Себаны үөһэ ол хотой көрөбүн дии. Этатында. Балаара түөлбүттэр балантынна. Сөп. Били маска ур баар буолар дии. Ур э маны Манна курдук үүнэн турар били маны хара туора баас курдуктар. Аа, онтуйбут ылан баран ну хаһан ылан. Онтуйбут маннык иһит кут мас. Урут эмиэ маннык оҥороллор эбит. Ээ, чүй баайдьа. Бу холоро тус-туһунан мастар, ол иһин сырдыктар. Харыйа, хатыҥ, бэс киэнэ диэбит курдук. Хаттара Көрдөххө үчүгэй баайалара. Тэллэй курдук буолааччы дии. Ол тэллэй ол атын. Э, ол атын Ол да. олох атын. Аа, бу эмиэ атын Бу дии. атын. Сөп, сөп. Ини көрдөөн булуох. Урумаана ланар этэ. Онтон билигин ыйааһ. Туоска туоска оҕуннахха. Туоска. Сөп. Хатырык нэһилиэгин түмүр умаппыт түөлбэтэ. Онтон бу. биир маннык миэстэни, үчүгэй баай эмиэ миэстэни таба көрөммүн тохтоотум. Манна буоллаҕына бу туох баар ааһар эбит, үрэх ааһар эбит. Бу үрэх туоруурга бу дьон кэлэригэр-барарыгар удобнай буоларын курдук үчүгэй баай бу туохтаах эбит. Далаһалаах эбит. Манан эмиэ барыта бу үрэх устун харыйалыыр үүммүттэр. Наһаа үчүгэйдик көстөр. Аны туран бу паарка таһынан баран иһэн аара уҥа өттүбүн эргиллэн көрбүтүм хатыҥ мас турар эбит. Оттон ыйыталаспытым хатырыктар биир оттон бу саамай ытыктыыр сүгүрүйэр хатыҥнара буолар эбит. Ону былаана чугастан көрдөрөөрүбүн бу тоҥуу хаарынан тоҥуу хаары тоҥуу хаар диэбэккэбин үктээммин дьааҕылааммын бу хатыҥҥа чугаһаан иһэбин. Олох чугаһатаам аайы хаарым өссө чиҥээн иһэр курдук. Тапталлаах мин дойдум киэҥин ырааһын, Сахам сирэ сүрэхтэрин өрүү баргын. Тапталлаах мин дойдум киэҥин ырааһын, Сахам сирэ сүрэхтэрин өрүү баргын, эн баргын. Так, мин биһиги уолдаттарбыт. Уолдан Хомустаах нэһилиэгэ диэн этэ. Кэргэммин партийнай үлэҕэ киллэрэннэр манна онон кэлбиппит. Манна кини партком сэкирэтээринэн кэлбитэ. Омуоһап холкуоска бастаан. Онтон холкуос буолта. Бэйэбит уон оҕолоохпут. Алта оҕолоох киирбитим, онтон манна киирэн уон буолбут. Бэйэм манна киирэн сиэстэрэ үөрэх икки сыллаах сиэстэрэ үөрэҕин бүтэрэн сиэстэрэнэн үлэлээн пенсияҕа таххыбытым. Онон эм үлэһитин бэтэрээнэбин. Манна 1964 сыллаахха кэлбиппит. Онтон олоробут. Бастаан Модукка биир сыл олорбуппут, онтон манна дьиэ тутаннар манна кэлбиппит. Оннук аҕабыт кэргэним Ньукулай Иванович бэрэ сылла хайа сыллаах барда этэй? 72 сыллаахха буолбуппут быһыылаах. Туолата оҕолорбут кытта олоробун. Хас оҕолооххунуй? Уон. Уон оҕолоох. Герой ийэҕин. Хатырык герой. Аны туран сэрии кэмигэр отто сэрии оҕото, сэрии тыыл бэтэрээнэ буоллаҕын дии. Ол дьэ ол кэмнэри хайдах ханыыгын, өйдүүгүн? Аҕам барахсантан сэриигэ барбытын өйдүүбүн. Инбэлиит буолан кэлбитэ. Кини туох тимир суол тутуу эрэмиэнигэр дьэ армия сэриини армияны батыһа сылдьыбыттар быһыылаах этэ кэпсээниттэн билигин өйдөөтөхпүнэ. Кэлин тимир суолу Сибилигин эрэмиэннээн бүтэрбитэ кытта кэлэн буомбалаан биһэллэр диэн эҥин кэпсиир этэ. Ону өйдүүбүн. Сэрииттэн төннүбүтэ дуу? Төннөн инбэлиит буолан кэлбитэ. Инньэ гынан тыыннаан. Ол сэрииттэн кэлбитин кэннэ эрэ көрдөх, көрбүтүм. Барарыгар буоллан өйдөөбөт этим даҕаны уонна бэйэ кыра эрдэхпинэ аатын эдьиийбэр иитиллибитим. Биэс бииргэ төрөөбүппүт. Эн улаханнараҕын? Мин улаханнарабын. Сэрии кэмигэр ийэбити кытта ийэбит дайааркалаан иитэлээн дьон буолбуппут. Онно Ньукулай Уйбаанабыһы хас сыллаахха этэй? 72 сыллаахха этэ. Туохха Иркутскайга баран партийнай үөрэххэ үөрэнэ кэлбитэ. Ол кэнниттэн манна били оруйуоттар холбоһууларыгар уонна манна Омуоһап холкуоска паркоммагритарынан киллэрбиттэрэ. Дьэ онтон ыла олоробут олорбуппут. Дойдубутугар кэнники ыҥыра сатаабыттарын элбэх оҕолонон бараммын оҕолорбун үөрэттэрээри таххыбатаҕым. Ээ Манна олороммун оҕолорбун үөрэттэрээри оҕонньугунан сэттэ оҕом үөрэхтээх. Сэттэ оҕобут үөрэхтээхтэр. Бары олохторун булан үлэлээх дьоннор. Үксүлэрэ куорат тикэтин олороллор. Уолаттарым уонна ис дьыала министиэристибэтин үлэһиттэрэ. Хас уол? Икки уол. Биир уолум учуутал. Түөрт. Хамаҕаттаҕа. Саха тылын учуутала. Түөрт уол ботах этэ да. Ис дьыала Уолаттар да. Түөрт уол ис дьыала министерствота үлэлиир ботах этэ да. Түөрт диэтэ. Умна. Алле. Аҕа биэһим буолла да умнуган буолаа. Ээ оннук бөҕө буоллаҕа дьэ. Онно инсуллуу сылдьыбытым, онтон ылата сотору ааппын да умнарым буолуо. Киһи да күлэрэ. Бэйэбин бэйэм ойоҕобун суҕар сороҕор. Эдэр сааһын хатырыкка аастаҕа дии оччоҕо. Это ол 64 сылтаалата. Онон антах дойдубутугар партия ханна ыытар да, онно барар этибит. Найахыды олорбуппут. Онно Баатаҕайга бэйэтигэр бөһүөлэктэргэ көһөллөр этибит. Ханна эттилэр да утары партияны утары эттэххинэ оттон бүтэр буоллаҕын. Оннук. Манньыйабын эбили оҕотааһытынан аныһаныбын. Ороһонньуйа ханаам кэлэр. Бу кыра оҕолоохпут, элбэх оҕолоохпут игин диэн утарсыы ох. Ох, дьэ онно боруобалаан инник диэрэ олох Ээ, даҕаны. ох бүттэҕэ. Аа, бүттэҕэ дьэ. Ньукулай Иванович барахсан Оннук. бүтэ. Ыһы. Туох да привилегия суох. Ох. Мгм. Аны ити төрөөн бараҥҥыт э, оҕо хас ыйыттан үлэлии тахсар этигитий? Үс ыйытта. Тыый, ону ким көрө хаалар? Дьэ, бэйэ-бэйэлэрин көрсө хаалаахтыыллар буолаа дии. Хаалаахтыыллар. Аа, үс ыйа диэн Ону туохтуубун, ото суулаан мына хаалларан биһэр буоллаа. Аны суукканан үлэһиэстэр үлэтэ. Ити баар. Ону эһээлээх этибит, ол эһээбит барахсан. Көрөр диэн. Улахан арыы обургу иһэннэрин ону хамаандалар. Бэйэ-бэйэлэрэ көрсө улааппыттар. Ону билигин этэбинэ, саныыбын ээ. Дьылҕа хаан биэрэр, биэрэр буолла биэрээхтиир эбит. Оннук. Ээ, бэйэ-бэйэлэрэ көрсөн улааппыттара диэбит. Ииппит ийэнээхпин, төрөппүт ийэнээхпин. Миэхэ сыстыбатахтара суох. Биирдэстэрэ тус-туһунан оҕолордо оҕолоро төрөппүт ийэм уолун оҕото көрөр этэ. Эмиэ кыралар буоллаа дии. Куоракка үлэлиир этэ. Ииппит ийэм буоллаҕына эмиэ ол Маачаха кэргэнин оҕолорун Өлөксөйөптөр диэннэрэ дьон кэнэттээбитэ улаатыннардаабыта атын нэһилиэккэ. Икки ийэлээх аатыран баран мэлисээ. Ону кэнники Кырдьаҕастарыгар аны оту дойдуттан баралларыгар бэйэм атааттаабытым. Үөхсэ-үөхсэбит. Үөхсэрим диэн тугуй диэ? Биир оҕону туора көтөхпөтөххүт диэн хобултубу этэр буоллаҕым дии. Эн биэрдэҕинэ биэрэн оттон иһин бэйэ-бэйэлэрэ көрсө улаатан Кини хара буола сылдьаллар диэн. Оннук ээ. Онно ыалдьыттар хоноһоллор эҥин ыйыталлар. Бачча ханна хааллараҥҥын үлэлии бараҕын? Дьиэлэрэ хааллар манна. Хас да сууккалаан бара кэлэбин. Кэлэн бараммын ыҥыраммын хааһа оҥорон бараммын ыҥырталыыбын онно кэлэн остуолга олордох ахсааннара баар буолла сөп буолла. Кырдьык да оннук курдук Оннук курдук буоллаҕа дии. Ото уон оҕо тухары дьэ бу таҥас-сап, ас-үөл тиийэрэ дьахха ыарахан буолуо ээ. Ээ, онну туохтаабат Бэйэм бэйэм иистэнэр этим. Ээ. Оҕолорбун барылар бэйэм иистэнэн таҥыннарар этим. Инньэ таҥас суох диэбэппит. Оччолорго хантан ол хотугубай таҥас диэн суох. Кэнники улааталлара хаҕана кыра кыралаах кэлэр буолбута да ол мин хаһан иллэҥ буоламмын да көрөбүн. Онно дьиэм айаҕыттан маҕаһыын айаҕа көстөн турар. Уочарат бөҕө буолбут буолла. Оо, туох эрэ кэлбит эми уочараттаабыт да диэн көрөбүн эрэ уонна бүттэм да. Ол мин хаһан хатта тиийиэм эрэ тиийимиэм эрэ онно туох да ордуга. Хата били тойо-тойоҕо диэбит курдук Ньукулай Иванович Кураккыйдааны бириэмэлээх буоллахпына онно барыстахпына тугу эмэ була кэллэрэ була талан сиэн таҥыннаран олорбутум. Ээ. Уонна иистэнэ. Оттон Николай Иванович тугунан үлээбитэ? Парком Ээ, парком секретарь дии. На парком секретарь үлэлээбитэ. Модукка Модукка түөрт сыл управляющийдаабыта Түөрт сыл этэ быһыыта. Мантаһыйда. Хатырыкта уурдаһыйда. Онно управляющийдаан республикаҕа бастаан быталаһыта. Онно ити Москвич машина пуондата биэрбит. Москвич машина Москвич машина тиэллэ сылдьыбытым да. Тиэллэ дьэ бастакы массыына. Хатырыкка маста. Дьэ. Дьиэбэр турдахпына биир дьээдьэ киирэ кэллэ. Уонна Ньукулай Иванович кэлбит дуу диэтэ. Уох дьиэ киирэ илик диэтим. Оттон Москва Москвич массыына уола кэлбит дии диэтэ. Оннук аан бастакы массыына. Манна. Дьэ оройуоҥҥа аа-дьуо баран кэлэр буоллаххыт. Аа дьэ онно бириэмэлээх буоллахпына Баран кэлэбит дьэ. бассар кэлэр этим. Сөп сөп. Куоракка киирэ оҕолорбор таҥас-сап булаттаххара этим. Оччолорго туох барыта көрдө. Хата куоракка киирдэхпинэ иһин били киниискэбин иллэ сылдьабын. Инньэ гынан мин уочарата суох быһа киирэн ылар этим. Ээ, оннук буоллаҕа. Инньэ гынан иһин онно-манна тииһэннэр иһин ону-маны буллартахха этим. Сэрии төрдүс кылааска үөрэнэ бүттэ этэ. Дьэ ону хайдах өйдүүгүнүй, туох хайдах биллэрбиттэрэй? Ону хасыт оскуолаҕа үөрэнэ барбыппыт. Ону онно арай оҕолор оскуола таһыгар сылдьаллар. Хайа, Бүгүн үөрэммэт үһүбүт дэһэллэр дэһэллэр. Бай, тоҕо үөрэммэппитий диэн. Томтор диэн, Мүрү, Мүрү томторугар. Дьэ ол оскуолаҕа киллэрэн ээ туохтаан бараннар, устуруойдатан бараннар дьэ эрийбиппитин биллэрбиттэрэ. Үөрүү-көтүү бөҕө буолбуппут. Оскуолаҕа киирэммит Интэринээккэ гына ыланнар онон сэттис кылааһы бүтэрбитим. Сөп, манна биир эмиэ былыргы кырдьаҕас тутууну көрдүм. Дэриэбинэ ортотугар турар эбит, ону да дьонтон ыйыталаспытым уруккута сельпо буолтуох диэххэ сөбүй булууһа эбит сөп, онуттан Бу кэнники бириэмэҕэ дьоннор сельпо игин ыһыллыбытын кэнниттэн дьон этин аһын манна бу булууска уураллар үһү уопсай. Сөп, оттон билигин арааската суол-иис суох, арааската уурбаттар быһыылаах, дьон билигин оттон аныгылыы туох диэххэ сөбүй морозильникка уураллар былаачы. Сөпан бу билигин Хатырык Кыайыы скверигэр кэллибит. Помним, гордимся, благодарим диэн оттон дьиҥэр оттон туох диэххэ сөбүй Сквердэр бу билиҥҥи кэмҥэ хаартан ыраастаныахтаахтар этэ. Көрөргүт курдук школа. Бу буоллаҕына оҕо саада турар. Оскуолабыт аттынан бойоҕолуу ааһан иһэбит. Ойоҕос өттүттэн көстөр, онтон буоллаҕына бу администрациябыт дьиэтэ турар. Хаһан эрэ оттон саҥардаллара буолуо. Урукку былыргы администрация. Мин бу баран иһэр сыалым диэн Школа территориятыгар бу Максим Кирович Аммосов быыһа турар. Онтон чугастан көрдөрөөрүбүн. Кэллим. Максим Кирович Аммосов улахан баҕайы. Так школа территорията эмиэ киэҥ-куоҥ эбит. Ол курдук таһырдьа тахсар площадкалаах, оонньуур площадкалаахтар. Уонна оттон манан сайыҥҥы өттүгэр урукку кэмҥэ манан ханан эрэ туох баар буолар этэ оҕуруот олордор садово-огородническай площадка баар буолар этэ. Дьэ, Максим Кирович Аммосов аатынан музейга кэлэн турабын. Үчүгэй баатык күрдьүбүттэр, ыраастаабыттар. Оннуттан биллэн туран, туох барыта бүгүҥҥү күҥҥэ сабыылаах. Ол иһин бу тас өттүттэн эрэ көрдөрөр кыахтаахпын. А так ис өттүттэн киирэн кыахтаах көрдөрөр Сөп, оттон бу музей хаҥас өттүн көрдөххө бу урукку туох диэххэ сөбүй, сопхуос хонтуората турар быраҕыллар.